بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيئ الأسقام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. Sidang ruange Aqidatur Rasul, kepada Ustaz Usman Idris dan peminat ibu-ibu, ayah, adik-adik yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah. Lepah pada haji, lepah pada poso, lepah pada haji, yang mana kita dah selesai daripada ruange kita, Aqidatur Rasul, daripada tauhid, daripada makna syahadah, daripada syirik, lepas tu anwa' syirik, ya, syirik akbar, syirik asghar. Pada malam ni, insya-Allah, kita sambung satu fasa lain baru, deh, kepada makna hakikat al-kufru dan takrifnya serta anwa'-anwa'nya, bagaimanakah, deh, hakikat sebenar. Insya-Allah kita dapat kupasan daripada Ustaz Amir kita, daripada malam ni hingga seterusnya. Tiap-tiap malam Ahad, malam Senin, deh, je pukul 8, 8.30 hingga sampai pukul 9, insya-Allah setengah je bersama kita pada tiap-tiap minggu, pada masa yang tertentu dan malam tertentu, insya-Allah. Dan kepada ibu-ibu, ayah dan itu adik-adik pelajar bersama kita, remaja, patutlah kita menambahkan ilmiah kita dalam, lebih lagi ilmu akidah deh, supaya kita dapat tekun dan teguh deh dalam hidup kita, dalam segala dalam ibadat kita, insya-Allah. Maka kepada Ustaz Amir, hari ini kita pada fasa baru deh, iaitu al-kufru ta'rifu anwa'uh, insya-Allah. Tafadhal masykura. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada penonton sekalian, alhamdulillah, fasal baru bagi kita, iaitu kita akan buat bahasan, buat kajian mengenai masalah kufur. Ya. Pengertian kufur dan bahagian-bahagian kufur. Insya-Allah, kita akan pergi bersama, nah, sedikit demi sedikit, sehingga kita semua saat itu faham dengan benar-benar mengenai akidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, insya-Allah. Kita mulai dengan takrif kufur dulu lah, Ustaz, nah. Ya, memang. Takrif kufur ni, nah, asal daripada kalimah kafara. Nah, ya. Kafara ni, nah, asal pada segi lughah makna tutup. Tutup, katup. Makna kambuh. Makna katup. Makna tutup, makna kambuh. Nah, tu asal kalimah kufur. Ya. Nah, begitu juga kalimah kafarah. Kita dok kata bayar kafarah, bayar kafarah tu, bayar kifarat tu. Ya. Kerana kita bayar tu untuk nak kambuh, nak katup, panggil benda จุดบกพร่อง. Nah, benda hok tak sempurna, benda kurang dalam ibadat kita. Nah, kalau bahasa Siye panggil tu ปลดหนี้ หรือว่า panggil tu ปฏิเสธ. Katuk ludoh. Makno ปกปิด buleh. ปกปิด. Nah. ปกปิด, yo. Makno ปกปิด. Nah, buleh. Yo. Nah. Tu asal kufur pado lughah. Pado lughah, yo. Asal kufur pado lughah. Misal kito bayar kafarah tu. Nah, bayar kafarah tu makno kito nok gi tutup, nok gi katuk tepak hok kito ไปช่องโหว่ ataupun tepak ibadat kito hok kure. Hok kure tu. บกพร่อง บกพร่อง บกพร่อง. Tu panggil kufur. Yo. Katuk wi tutup. Nah, katuk, panggil ให้มิดชิด tu makno. Wi habih, wi habih. Wi habih. Yo. Alhamdulillah. Tapi di segi syariat sakni tu, kufur-kufur ni yo gu lawe denge ime. Allah. ตรงข้าม denge ime. Yo. آمن, nah, makno percayo, yo. كفر, makno tutup, tok cayo. Allah. Makno lagu tu. Nah, كفر lawe, lawe lah, lawe lah. Lawe. Nah, gu lawe dio. Gu lawe dio. คำตรงข้าม dio. Yo. Sebab gapo buleh pakai كفر? Kerano asal kalimah kufur sakni tu iaitu dio tutup mato hati dio daripado berime denge Allah Taala dan Rasul. Sebab dio panggil kafir. Tu asal dio lagu tu. Yang makno tidak beriman dengan Allah dan tidak beriman dengan Rasul. Yo lain denge syirik. Yo, lain syirik. Syirik ni buleh jadi dio beriman denge Allah, beriman denge Rasul. Yo. Tapi dio ambik Allah gi sekutu denge bendo lain. Allahu Akbar. Nauzubillah. Tapi kufur ni tok cayo mulo. Cerak ludoh. Sepangai ore buzang rumoh kito ni, panggil ore kafir lah. Ore kafir. Kerano yo tok berime denge Allah mulo doh. Tapi ore Arab Mekoh zame Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi tu, kito panggil ore syirik. Ore syirik. Yo. Kerano dio berime denge Allah Taala, berime denge rububiyah Allah Taala. Rububiyah. Dio cayo. Kito doh lepah banyok-banyok doh. Dio cayo. Yo, dio cayo. Sepangai kito doh lepah banyok-banyok kali doh tu. Nah, dale Quran sendiri pun Allah Taala sebut. Nah, kalu tanyo puok yo, piyo jadi langit, piyo jadi bumi, piyo turun uje. Nah, ليقولن الله. Dio ngaku kato Tuhe. Allah. Ngaku kato Tuhe lah turun uje, turun jadi langit, jadi bumi. Tapi dale hal tu yo tu, وجعل لله ندا. Nah, ambik bendo lain, mari sekutu denge Allah Taala. Sebab tu panggil syirik. Syirik-syirik ni makno sekutu. Nah, มีหุ้นส่วน. Tu makno syirik. Makno tapi kufur ni, makno tu dio tok cayo 100%, seolah tok gitulah. Tok kemah lah kito tok kecek. Tok kemah, tok kemah, yo, tok kemah. Yo, yo. Tapi kufur ni takdok cayo ambik semulo lagi doh. Tok kena mulo doh kato mano siapo dio Tuhe yang besar, mano dio Allah Taala. Tu makno. Nah. Itu sikit soale Tok Mih, sikit soale. Yo. Hok tok cayo kerano misalnyo kalu yo tahu, tapi yo petisik, yo tok cayo. Tapi ore jahil dulu gitu. Tok tahu dulu, tok dengar dulu, tok tahu dulu. Demo takdok piyo royak dio ni. Masuk kato kufur dio jugok dio tu. Masuk kato kufur jugok. Cumo ulamo dio bagi maratib kufur pulo. Radab ore kufur kafir bek mano. Yo. Panggil kufrul jahdi, misal kito kato kufrul jahdi. Kufur ingkar. Kufur ingkar lawe. Makno yo tahu. Sepangai Abu Jahal, Abu Lahab gapo ni yo tahu. Yo tahu. Tapi tok sir. Dio panggil kufrul jahdi. Sebab tu hok ni, hok kufrul jahdi ni pere ni. Hok ni lebih besar sekali. Lebih besar sekali, yo. Yo, masalah kufur ore hok tok tahu semulo sakni tu, panggil ini kufur radab rendoh pado tu lagi. Yo, yo, nah, yo. Demo ning, nah, kufur demo ning, kalu tok sapa seru, takdok ore gi dakwah tepak, mako dio duduk dale ahli fitrah. Yo, misalnyo tu ore bukik, ore Sakai, ore mano tu, misalnyo tu ore Sakai, ore bukik, kalu takdok piyo gi dakwah dio sakni tu, dio masuk dale ahli fitrah. Kufur dio tu ringe sikit. Nah, ringe sikit, yo, ore ni tok masuk nerako selalu, tapi keno ทดสอบ. Allahu Akbar. Tu di antaro dio ado maratib dio. Nah, walau bagaimano pun, samo ado ore hok tahu doh, nah, ado ความรู้ doh, tapi yo tok sir berime, tok sir percayo, ataupun ore takdok ความรู้ langsung, masuk dale golonge ore kafir belako. Nah, kalu dio tok berime denge Allah Taala. Nah, cumo dale hal kafir sakni tu yo ado radab dio, ado maratib dio. Ado maratib, yo. Yo. Insya-Allah kito akan bincang seterusnyo, yo. Yo. Sebab tu masalah kufur sakni tu, Nah, samo ado kufur, panggil kufur takzib, dusto, sebab ustaz nang tanyo sat ni lah. Ya. Nah, tokse percayo, nah, bakik bohong dan sebagainyo. Allah. Ataupun kufur yang tidak ado itu, panggil tak ado bakik bohong gapo doh, kerano tok sapa seru mulo doh kepado dio. Allahu Akbar. Nah, ataupun semato-mato dio syok, ragu-ragu, sungguh ke tok sungguh ado Allah Taala dan sebagainyo. Tok yakin. Tok yakin. Tok yakin. Tok yakin. Nah. Ya. Ataupun dio paling tadoh. Nah, maksud paling tadoh ni makno yo yakin, cayo kato Allah Taala. Ado Allah Taala, tapi yo tokse berime betul. Tokse berime betul. Nah. Ya. Ataupun buat wi dio kufur sat ni tu kerano hasad dengki. Sebab ore Yahudi zame Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya, sallallahu alaihi wasallam, ya. Dio duk harak-harak kato Nabi ni nok turun Tuhe nok hantar dari kalange Bani Israel. Bani Israel. Nah, tibo-tibo Tuhe hantar turun dale kaum Quraisy. Apabilo lagu tu, ore Arab. Dio tokse berime denge Rasulullah, tokse berime denge Allah Taala menurut apo yang dibawo oleh Rasulullah, oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerano dio hasad dengki. Kerano hasad dengki. Buke ore yo, buke ore yo lah. Buke ore yo. Buke ore yo. Tanyo tahu kato Muhammad tu piyo. Tapi apo tok berime? Kerano Allah Taala tok turun di kalange itu puak dio. Allahu Akbar, Allah. Begitu jugo misalnyo puak munafik. Nah, Abdullah bin Ubay bin Salul. Dio duk harak kato dio saat itu akan jadi pemimpin, ketuo di Madinah. Ya. Nah, tibo-tibo Nabi Muhammad mari, ore pakat kunjung, pakat akak Nabi Muhammad jadi ketuo. Allahu Akbar. Wak wi dio saat itu tok puah hati. Ya. Sebab tu dio wak olok-olok, wak main-main, bagi seseng, wak masuk Isle. Allah. Tu bagi salah satu jenih bentuk kufur. Nah. Au kibrin. Nah, ataupun takabur, kan takabur. Abdullah bin Ubay bin Salul tu kan takabur. Hasad dengki pun duk dio, takabur pun duk dio. Kerano dio tahu dio lebih mulio, lebih hebat, lebih besar pado Nabi Muhammad. Semuo ore Madinah, Aus Khazraj saat itu, pakat akik dio belako jadi ketuo. Tibo-tibo mari Nabi Muhammad saat itu, tahap dio pah belake. Allah. Tahap dio pah belake. Ya. Begitu jugo kalu kito tengok itu kelakue, panggil kaum kerabat hok nabi-nabi belum pado Nabi Muhammad. Ya. Kaum Nabi Lut, kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Syu'aib dan sebagainyo, semuo dio takabur denge Nabi. Ya, takabur denge Nabi. Sebab tu dio tok berime. Dio kato mung piyo itu Syu'aib. Ya. Ya. Gano Allah Taala saloh, gano ni buleh itu hata mung jadi nabi. Sedangkan puak kami ni ore mulio lagi, ore harto banyok lagi, mung takdok sekaro. Makul ke? Buleh trimo aka ke? Kato mung itu dakwo jadi nabi. Tok sepatut lah dak. Tok sepatut lah dak. Sebab tu hok ni masuk dale jenih takabur. Sebab jadi kufur jugo. Nah. Puak itu, puak daro Nabi pun serupo tu jugo, dio sebut lagu tu jugo. Deh. Ya, ya. Puak Quraisy dulu pun sebut lagu tu jugo. Ya. Ya. Sebab tu semuo saat itu ore panggil merupakan suatu dawa'i ataupun bendo-bendo yang membawa kepado kufur. Nah, samo ado dio tok cayo, dio bakik dusto, ataupun dio duk ragu-ragu, ataupun dio paling tadoh, tokse trimo, atau hasad dengki, takabur, dan sebagainyo. Nah, kemudie, jenih-jenih kufur seperti sayo cerito tadi. Nah, misal, kufur denge sebab dio takzib, dio dusto, bakik bohong kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu lebih besar doso dio daripado kufur lain-lain lagi. Allah. Begitu jugo kufur jahid. Jahid ni makno ore ingkar, ore paling tadoh. Nah, hasad dengki, ore lawe, ore lawe. Ore lawe. Nah. Ya. Tu panggil pengertie kufur di segi lughah dan segi syariat. Nah. Makno tu kemudie kito, kufur, tok meh. Makno tu kufur tiap-tiap ore tu ado sebab dio masing-masing. Deh, tiap-tiap ore ado sebab dio. Buke semato-mato dio nok kufur. Kade-kade dio tu asal ore juruh, dio tu asal ore ado ilmu, dio asal tu ore pangkat tinggi. Tetapi denge dengki dio, denge takabur dio, denge apo, menipu dio, sapa hinggo dio lawe, kufur, seolah-olah lawe Tuhe. Ya. Sebab tu bagi tu, Masuk dale makno yang tok come lah bagi tiap-tiap ore sore tu. Oleh tu, samo-samo kito nok pehe kade-kade sipak-sipak lagu ni ni ado dale kalange kito. Ado dale diri kito ado sipak-sipak lagu ni. Mari sekaliguh terlitah. Oleh tu kito keno jago. Takuk masuk dale gulunge, masuk dale makno hok kufur tadi. Nah, mako alhamdulillah peminat yang dikasihi sekalie, yang mano kito buleh tahu takrif tu, buleh tahu sebak-sebak dio tu, satu paedoh bagi kito dale kito nok jago diri kito masing-masing utuk betuk deh diri kito daripado makno kufur tadi. Insya-Allah. Ya. Insya-Allah kito gi kepado bahagie kufur, tok meh? Bahagie kufur. Ya, dio. Ya. Seperti mano kito doh mukadimah tadi, kato kufur saat itu ado maratib dio, ado bagi jenih-jenih betuk dio. Ya. Mako di sini, nah, kito buleh bahagi secaro kasa-kasa, besa-besa, kufur saat itu tubik kepado duo bahagie. Nah, duo bahagie. Bahagie pertamo, ore panggil kufrun akbar. Kufur besa ataupun kufur yang buleh buak tue dio saat itu keluar daripado ugamo Isle. Oh, nah, telujuk daripado ugamo Isle. Nah, yang mano kufur akbar saat itu pulok, ya, buleh terbahagi pulok kepado limo bahagie. Nah, ya, yang besa sekali ialah kufur takzib. Hok kito dok sebuk doh saat ni. Sebuk tadi, iaitu kufur dusto. Nah, yo tok cayo, yo partisik. Ha. Serupo nge Nabi naik duk di Bukik Jabal Gubih tu. Nah, ya, mulo-mulo awal Nabi, wasda' bima tu'mar tu. Nah, wa anzir ashiratakal aqrabin. Baru turun ayat ni ni. Nah, mako Nabi naik Bukik Jabal Gubih. Nah, panggil ore Quraisy mari semuo. Di antaronyo pok sedaro dio, Abu Jahal, Abu Lahab mari jugo. Nah, mulo-mulo sekali Nabi tanyo. Nah, puak mu nok cayo dok kalu aku nok royak kato ado seteru, ado ore nyuri, ore nyamu duk belake Bukik Jabal Gubih ni? Puak yo kato bala, okey, kami cayo. Kalu Muhammad royak, kito cayo. Kerano dio ore amin. Kato sungguhnyo dio saat itu, kerano ore amin. Nah, sesungguhnyo dio saat itu diutus oleh Allah Taala menjadi rasul. Ya. Nah, untuk nok bawok keluar puak kito ni, nah, daripado kegelape syirik, ya, gi kepado cahayo ime. Cahayo ime. Nah, sekadar tu Nabi Muhammad sebuk, selalu ore pakak tepik, tabban laka ya Muhammad, alihaza tad'unana. Ya. Celakolah Muhammad. Nah, kerano ni yo puak mu panggil puak aku mari ni. Allah. Tu jadi lagu tu. Siapo mu, piyo mu? Mu anok yatim yang takdok piyo, ore lain duk tulung pero yang mu tu. Allah. Tibo-tibo mu mari dakwo kato Nabi. Ore lain lebih mulio pado mu lagi. Ore lain lebih banyok harto pado mu lagi. Kerano Allah Taala tok wi demo tu jadi rasul, jadi nabi. Allah. Ha, ni apo panggil? Hujah-hujah ore kufur takzib. Ya. Ha, kufur takzib. Ha. Sebab tu dale hal ini Allah Taala berfirman kato, "Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kaziban." Nah, siapo lagi yang lebih zalim? Nah, lebih kufur. Nah, biasonyo kalimoh zalim dale Quran saat itu. Nah, apabilo sebuk zalim, iaitu terkeno kepado syirik, tidak pun kufur. Syirik dan kufur, duo perkaro tu. Ya, ya. Ya. Sebab tu, kalimoh wa man azlamu sini saat itu. Nah, tok saloh kalu kito kato siapo lagi yang lebih kufur. Kufur. Nah, mimman iftara 'ala Allahi kaziban. Kepado ore-ore yang iftara ni makno dusto ke atah Allah Taala secaro bohonge. Ha, bohong. Au kazzaba bil haq, ataupun yo bakik bohong bendo hok bena yang dibawo oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamma ja'ahu. Nah, alaysa fi jahannama maswal lil kafirin. Tidakkoh nerako Jahannam saat itu merupoke tepak duduk, nah, bagi ore kafir? Allah. Ha, ya, sepatutlah. Allah. Nah, sebab tu kalu kito tengok akhir ayat yo sebuk lil kafirin. Lil kafirin. Awal ayat yo sebuk azlamu. Azlamu. Sebab tu, munasabah kalimoh zalim sini ni ialah keno kepado kufur. Ya. Wa man akfaru. Ha, kalu kito nok terjemoh bahaso Arab-Arab kan. Wa man akfaru mimman iftara 'ala Allah. Siapo lagi lebih kufur? Ya. Ha, ni isim tafdil lah kito ado sini. Isim tafdil, ha, lebih hebat kufur dio. Ha, ni dale surah Al-Ankabut ayat yang ke-18. Nah, ya. Ha, ni kufur jenih mulo-mulo yang merupoke kufur yang paling dahsyat sekali, paling besar sekali. Yang nak bawa dio ke hinggo jatuh ugamo lah. Keluar daripado kufur ni lah hok Tuhe kato, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalik." Nah, masuk dale tu jugo. Nah, kufur yang Tuhe tok terimo taubat. Nah, tok terimo taubat. Nah, kufur yang keduo ialah kufrul iba wal istikbar ma'at tasdiq. Ha, ni kufur yang keduo ni, kufur iba makno degil lah kito kecek mudoh-mudoh. Nah, kufur kerano degil, takabur, serto dio cayo. Yo. Nah, dio cayo. Nah, sebagai munafik, dio cayo Allah Taala. Tapi dio kerano takabur dio, kerano apo panggil, nok murih kepado Nabi Muhammad saat itu, wak wi dio saat itu tokse berime denge Nabi Muhammad. Yo. Ha, ni apo panggil, dio cayo tapi tokse berime. Nah, ni banyok royak lah. Tokse royak lah aku tok dengar. Seolah tu gitulah, tokse royak lah aku tok dengar. Seolah tu gitu. Yo. Ha, kade-kade satu bendo saat itu, bendo tu lah, kalu ore ni royak, dio pakai. Tapi bo ore ni royak, dio tok pakai. Dio tok pakai. Oh, gano tok buat bendo ni ni. Oh, dio tok main kecek. Nah, kalu dolah royak tak apo. Ha, tu nok royak tu panggil kufur iba. Nah, degil, takabur. Nah, kerano ore royak tok secocok denge hati dio. Allahu Akbar. Auzubillah. Ha, ni pun bahayo jugo. Dale sangkong masyarakat kito duk kijo pun seperti tu jugo. Nah, memang. Jadi ประเด็นปัญหา ไม่ยอมรับผู้นำ gapo, hok ni lah. Nah. Allahu Akbar. Oh, okey, demo tu jadi ketuo. Nah. Kato gano? Ha, kalu kito tanyo gano, yo kijo tok molek. Oh, kijo molek. Lepah tu, apo buleh nok ยอมรับ tok leh? Ha, kerano gitu, gitu, itu. Nah, kerano dio mudo pado kito, dio mari belake kito, kito duk kijo 10 tahun doh, dio mari 3 tahun, nok jadi ketuo kito pulok. Ha, misal kito tanyo apo lagi? การปฏิเสธ เนื่องจาก ado bendo dale hati dio. มีนัยยะ มีนัยยะ. Ha, ado นัยยะ. Dalil dio sak ni. Ha, berkaitan dengan ni Allah Taala firman kato, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Ni, apo panggil, satu ตัวอย่าง bagi bapok kufur hok pertamo kali berlaku di ale manusio. Ha, iaitu kufur iblis. Kerano dio paling tadoh, dio takabur, dio wak sapo dio hebat, dio tebe, dio besar, dio paling mulio daripado Nabi Adam. Tibo-tibo Allah Taala perintoh supayo dio sujud pado Nabi Adam. Allah. Lagu mano dio nok sujud? Dio kato. Nah, apabilo Allah Taala tanyo dio, "Gano mu tok sujud Nabi Adam?" Kato Allah Taala jadi aku daripado api, jadi Adam daripado tanoh. Mano lebih mulio api denge tanoh? Api lebih mulio. Lepah tu pasal apo itu ore mulio keno sujud pado ore lebih hino, lebih rendoh? Ha, dio wak banding diri dio sendiri. Nah, wa iz qulna lil malaikati isjudu, dan Allah Taala kato, ingatlah ketiko aku berperintoh kepado malaikat, sujudlah kamu kepado Adam. Nah, fasajadu, iaitu malaikat semuo sujud belako. Sujud. Illa iblis, kecuali iblis sore. Aba, dio takabur. Nah, dio enggan, dio tok turut perintoh. Wastakbara, lepah tu dio tunjuk takabur dio, hebat dio, hano le dio. Wa kana minal kafirin. Sebab tu dio ni tergolong di kalange ore yang kafir. Nah, dio berime denge Allah Taala, dio berime. Nah, berime. Dio berime dok denge Nabi Adam? Dio berime denge Nabi Adam. Tahu kato Nabi Adam Allah buat demikian, demikian. Tapi sebab dio tokse sujud kepado Nabi Adam, kerano dio takabur. Ha, kerano dio napok kato dio lebih hebat, lebih mulio daripado Nabi Adam. Ha, ni satu bendo. Nah, kufur yang ketigo pulo, nah, apo panggil kufru syakki. Nah, kufur bentuk taraddud. Sungguh tok sungguh. Nah, sungguh tok sungguh. Ataupun ore panggil kufru zanni. Ha, boleh jugo. Nah, zan. Nah, dalilnyo firman Allah Taala, "Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun nafsih, qala ma azunnu an tabida hazihi abada." Nah, ini cerito tue kebun. Nah, cerito tue kebun. Nah, dio kato dio apabilo dio masuk kebun saat itu, sedangkan dio saat itu buat zalim ke atah diri dio sendiri. Zalim lagu mano? Dio kato, "Ma azunnu an tabida hazihi abada." Nah, dio kato, dio raso apo hok ni ni, apo panggil, duk jadi hok dio sokmo, duk kekal sokmo. Nah, wa ma azunnus sa'ata qa'imatan. Nah, dan yo tok cayo, tok seko kato hari kiamat saat itu akan berlaku. Nah, wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Nah, dan kalu berlaku kiamat sungguh pun, dio kato, kalu aku keno kelik kepado Allah Taala, nah, nescaya dio dapati, nah, kebun-kebun dio saat itu, itu jadi bendo baik bagi dio. Ya. Nah, salah satu kebun dio ni buleh syafaat dio dan sebagainyo. Ya. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu, akafarta billazi khalaqaka min turabin, summa min nutfatin, summa sawwaka rajula. Ha, ni saing sore hok tue kebun sore lagi saat ni. Tanyo soale. Duk nasihat itu saing dio saat itu. Mung kufur dengan Allah Taala kerano yang jadi mung daripado tanoh. Nah, kemudie daripado nutfah, daripado air mani, kemudie jadi kamu sebagai sore yang sempurno. Ya. Lakinna huwallahu rabbi wa la usyriku bi rabbi ahada. Ha, tapi dio kato, adapun aku, nah, Allah Taala ialah Tuhanku dan aku tidak akan bersyirik dengan Allah Taala. Allahu Akbar. Oh, yo kato tue kebun hok mulo-mulo tadi tu, yo duk syok. Kato dio saat itu buleh jadi, itu duk kekal tak ado ni bek ni doh, tak ado doh kiamat. Nah, ha, tu situ duk panggil ni kufru syakki. Ya. Ya, duk syok. Makno tu tengok dio kato pado. Ha. Tok kemah, tok kemah lah, tok kemah. Tok kemah. Ha. Ya. Pah yo kato kalu ado kiamat sungguh pun, yo akan gi jupo dengan Tuhe dio dengan caro yang paling baik sekali, dio kato. Ya. Kerano kebun dio jangok gapo dan sebagainyo. Nah. Ya. Ha, ni masuk dale kufur syak. Nah, ni. Ha, ni geradak rendoh-rendoh lagi lah, yo berime dengan Allah Taala. Nah, dan sebagainyo. Yang keempat, kufru al-i'rad. Ya. I'rad ni panggil paling belake. Nah, sebenarnya firman Allah Taala tu, "Wallazina kafaru amma unziru mu'ridun." Ya. Nah, dan ore-ore kafir saat itu, nah, mereko berpaling tadoh. Nah, หันหลัง. Nah, daripado bendo-bendo yang diinzar, diroyak berito ngeri dan dinasihat kepado dio dan sebagainyo. Tok dengar dulu. Kalu wak nyanyi main. Nah, kalu kito tengok samo ado dakwah Nabi Muhammad sendiri, nah, pakat menuwik, pakat tepik, pakat siu di puok dio, ataupun dakwah zame Nabi Nuh, Nabi Lut, Nabi Syu'aib dan sebagainyo, Nabi Saleh, kito dapat bendo supo lah lagu ni belako. Nah, setengoh ore saat itu ambik kapas sumak telingo. Dan setengoh ore saat itu wak nyanyi main, setengoh ore saat itu wak kelolo kato, ha, kato gapo saat ni, kato gapo saat ni, kato sekali lagi buleh dok? Ha, dan setengoh-setengoh Nabi saat itu, apabilo Nabi dakwah dio ado saat itu, dio kato, mung nok dok? Nah, aku nok wi mung gi dakwah kepado ore ramai. Ha, yo heret Nabi gi, ha, puok kito mari dengar ni, itu Nabi ni kato gapo, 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 wak menyanyi main. Ni ore panggil masuk dale kufrul i'rad. Nah, kufrul i'rad. Ya. I'rad. Nah. Yang kelimo ialah kufrun nifaq. Ha, ni kufur ore munafik. Ha, ore munafik. Nah. Nah, makno kehaluh, kehaluh, kehaluh lah, kehaluh. Ha, kehaluh, kehaluh. Ya. Dalilnyo, zalika bi annahum amanu summa kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Ha, ni keno kepado puok munafik Madinah. Puok Abdullah bin Ubay bin Salul. Nah, kerano puok kelum Abdullah bin Ubay bin Salul saat itu sebelum pado Nabi Muhammad nok gi Madinah tu, puok yo berime. Ya. Molek-molek. Ha, tapi, bo Nabi Muhammad mari duk Madinah, yo dapati dio punoh ผลประโยชน์, เสีย ผลประโยชน์ dio. Dengan sebab Nabi Muhammad mari di Madinah, wak dio saat itu tok leh jadi ketuo ahli Madinah. Ya, wak dio jatuh martabat dio, ore tok kiro caro dengan dio dan sebagainyo. Ha, mako ekore daripado tu berlaku hasad dengki, raso takabur dan sebagainyo. Mako jadi dio saat itu paling tadoh daripado Isle. Ha, jadi kufur situ. Ya. Jadi ime dio saat ni jadi olok-olok sajo, bahang-bahang sajo. Nah, muluk tu berime, berime. Muluk, "Ya Rasulullah, ya Nabi Muhammad, ya ana uhibbuka fillah," dan sebagainyo. Tapi dale hati saat itu, bilo Muhammad nok mati? Bilo Muhammad nok jadi lagu tu, nok jadi lagu ni? Nah, usaho seribu satu mace untuk nok wi Isle hancur. Ni ore panggil kufur nifaq. Nah, kufur nifaq. Nah, wal iyazubillah min zalik. Nah, sebab tu dio kato, "Zalika bi annahum amanu." Ha, demikian itu kerano pado awal mereko berime. Berime. Ha, summa kafaru. Ha, lepah pado Nabi Muhammad mari jadi kufur kelik. Fatubi'a ala qulubihim. Lalu Allah Taala katuk hati dio. Jadi dio kufur sokmo lah, tok paling kali berime. Nah, fahum la yafqahun, sedangkan mereka tak tahu. Nah, ni dale surah Al-Munafiqun. Nah, surah Al-Munafiqun jelah kecek. Nah, begitulah Ustaz Nang. Lebih kure bahagie pertamo bagi kito mengenai kufur. Nah, kufur akbar. Ya, kufur akbar. Yang mano limo-limo ni keluar daripado millah, keluar daripado ugamo. Deh, kalu keluar pado Isle, kekal dale nerako belako. Jenih kufur semuo. Ore hok duduk dale limo jenih ni, apo ni, kekal dale nerako belako. Ya. Nah, wal iyazubillah min zalik. Kalu dio tok taubat, dio tok mengucap syahadah semula, maka dia termasuk dale golongan ni. Nah. Ya. Ya. Baik, deh, hari ni, dengan maso kito bermolek pukul 9, insya-Allah, kepada peminat ibu-ibu dan ayah, serta adik-adik pelajar bersama kita, yang mana sudi bersama dalam ruangan kita, Aqidatur Rasul, supaya kita nak mengangkatkan itu ilmu ilmiah kita serta amal ibadat kita sepenuh, dan serta kita jaga hati kita daripada masuk dalam takrif lima perkara yang daripada kufur akbar, deh, yang mana kita sebut lima perkara tu, Ustaz Amir sebut tadi lima perkara tadi, deh, yang mana kita kena jaga. Benda-benda lagu ni kita kena kecek, benda-benda lagu ni kita kena sebut, serta kita kena sapa, deh, kepada peminat kita, adik-adik kita. Deh, itu adik wak itu waroh-waroh kita supaya tak gelecoh, deh, tak geleceh daripada rel yang sebenar, daripada ime kita yang sebenar, deh. Supaya apa? Supaya semua yang disebut tadi lima perkara tu adalah berlaku dah dan itu pehe, tahu serta hasad dengki dan takabur atau ingkar atau takzib banyak perkara atau akhirnya dengan nifak. Oleh tu, sifat-sifat lagu ni kita kena jaga dan kita kena tahu deh hakikat sebenar supaya kita tak juluh dan kita tak geleceh daripada rel yang sebenar daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang kehendaki. Maka alhamdulillah, pada malam ni, sama-samalah kita sambung pada minggu depan dengan nau' yang kedua, deh, kufur asghar, gapo katik, supaya kita dapat berjelasan bagi kita, serta semua tu, penjelasan kita tu semua tu daripada dalil-dalil ayat Quran belaka. Deh, bukan kecek benda biasa, benda gamok-gamok ke dok. Deh, benda syok, benda zon dok leh. Bukan, dalil jelas daripada ayat Quran yang beri dalil kenyataan kepada kita. Alhamdulillah. Maka pada malam ni, sama-sama kita istighfar, sama-sama kita doa bahawa Allah Taala jaga hati kita dan jaga ilmu kita dan ibadat kita, untuk terima deh ime kita dalam segala ibadat yang kita buat, insya-Allah. Maka akhiri, saya Adnan Ahmad bersama dengan Ustaz Usman Idris. Deh, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.